Dipurong so People's Office athengno LYDC song pen tuning reader apita ke claim clear reka putak LYDC mai phu dhon rong phar pen lam the chipaklang ponthu Nizang Karbiang Long Lang Hempi Village Committee claim bang arpu kachela Ningkan sek risoi jang chingruma mai mesen pen ke paman pon Joki hola HS kola longphong near Cape Student Freshers Meet ke pado Pinya da babirta longpen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazuriklo tang te pini adab babirta juitha Kedam tang pai pai chiklo ni phai kre pho aprang labang so post office athengno towar palang bi plak pen lang ke palia hor mate drain selam nang ji pu pen lumbajong youth development committee mai phu dhon rong phar pen lam the chipaklang lo bonta pini pai pai ni phai ingko re hinian ta bangso ke palang bi plak alang ahor drain ka selam le da jok nona bang ke flyover mate ingjar kap karluang deng anta lang inglung thulap anlo La pen ke dam ke bang hem kong long scooty bike car auto hei hui ke vek atumta sung pik pen si chetong nanglo son si halapu lang kilia thai ka be pen ke palang bi plak ajoy ne pusi rong pharasang ho pen ning jepon KACCEM Anparta MLA Dr. Tuliram rong hangaphan chorolo la ka chileng atowar diphu rong sopi ke paklar pon mate la hai ke ban theka pot puvoi phit satame ke claim ke pa beng hoya joine nona bangke flyover karlua towar along amatsi lang inglum etlo lasila hai ki sungpen ake boilam ke pa jok vek jia phan LYDC mai phu dhon rong phar a hin pen lam the chipaklang pon renti lo Karya Penang Kok ke lah hello yo. Itu Longbajong Youth Development Committee ma thiek pen itu LYDC asong ahin pen itu chu kedam tang hoi tamin itu arjab lo. Raso atuar thak sin itu karjab lo. Seme kedam tang ho seme itu arjab pen. Itu 15 Agosto aprang patang ninggi pulo ma bistrik aprang patang ninggi pulo. Sedami pini itu meladak kopi posi na antame Karbiang lo Thomas Council atu ma dak tahun committee ma department la PWD department atum kopi pisi lang ding numa poke nonta flyover ke langkang num thu anlo yu gandi pak adu same pini nitum dak longbajong ang kangpi nitum diphu hello nitum ningka che thenai adim tu same arve ke the ke janglo pote langkang nim poke nitum non that si ke thagdam long la ke dam ta ho ke development ave ko hor ke nitum dak lang nimta ang nimne ako ladak penangan akisung nitum chetong nang ni ai development ke bang ahut same non BJP sarkar ke bang ahut non a office akisung nitum ke phunang ber ma dipu town along setame non setame langdam tame di bus stand ake ban pen ake ter kimin ui kipi ngalang pencheng lok litring alang pencheng lok pu an same upi posi town committee mat dak PWD department tung kelang ding noma okay nitum asurit dalu lasin nitum alang litum han ninje jelo polo media thengnu arjap phong pen sami nitum ninje nang kok lu pini anke same kopi pose arjap nang kok ma puke alang litum chini ne puak tengsi khechikrong pini anke ratum kisung kon alo ne kedam kewang asame akeng an pen school student kisu kiun e sela so tuar si kedam lu deme pini ansame kopi pose alang litum ratatum han sungoi ma sungoi nang litum ke pupasi ki puloma ma kopi loma alang li yitum tahun committee ma dak tahun committee atum han karyukang tu ma dak PWD department atum han karyukang tu alang li ani si headline nilitum media do that aprang pen next ani mohon tisu ke bang ake hai alang li lang prepui lo alang li tum bang bedet chok alang li tame department asor tum han le alang li tum hukum pi pusonte alang li tum bang NSC ke bang nak chot no lang tha flyover ke kike ko anu ni hala lang same hala paklang tha hala kike silip kisu kicho bang da do pada kiklo bang da do hala kike hala puso hala pusa
apan line apus apan si alang ni kikoi la doko ke pu are alang li tum department ma sarkar tumle lahai dak tahun along paklar kle ma pipe protek ku pc alang li tum dak tahun komiti kapa donang po ma pwd department kapa donang po alang li tum sarkar lo ke alang li tum kopi polo alang li tum kopi po se kelang ding lo karbiang long thomas council ata ake hai tulam ro hang sar ake hai phan sami ni tum ki pukang tung non lang tha non he lang opening solar light car ki car pasi car ke non he lang laki tiklo don truck soi ma hat ma bak sidola la flower opening ke samik ka pakar ke det prote alang litum pakar nang po meti di nitum di phut awon paklar ji prote alang litum lahai lang cari nai alang litum penangan claim nai alang litum development po hangkong ke chop se ke alang litum lase nitum Longbayong Youth Development Committee pen ke pini panap dik pen ke la so alang bung pathep nang po pusi nitum po ane Longbayong Youth Development Committee tum dai hangkong lo pukong lo alang litum han same claim kle pusante alang litum kopi posi nitum han Longbayong Youth apan ma ratum han toni ma public tum han kisung ko ano ne alang lit public tum han karbiang long Thomas Council do set antame alang litum dak antame kelang ding CM tulang rong hang phan toni ma alang litum han ratum pang ton training ma lase ni tum Longbayong Youth Development Committee pen ke nitum penang an nitum LYDC pen tame development ji apan ke nitum tan hingke chithe dun dopik nitum tai bor ipik an nitum bor ipik an lo ada development ji apan ke nitum ta bor idun pik an lo tame lasona taxi alang litum nang claim bom ang bom prote nitum tame sayok ji claim nang kokpo alang litum tulam ro hang akhai sar akhai phan tame alang li chorore une alang li tame nitum han development ahok nang 1 pilo nang 1 pipe kali nang 1 pilo seme la so development ke nitum han nang le nitum la so development ke nitum han nang le development pulote la son kali kona ne ekdom nang claim pi hoi pa hai ma ekdom nang kerang pi pu sami hedi nang claim pim pikanoi puyat bang nitum Longbayong Youth Development Committee ma LYDC pen nang kachirin kang son si halapu auto driver Jen Singh rongphar lapen ari sang ho tum penta pherang ke thengno la so lang ke palang bi plak a jok ki sung ke boy ke phonang a phuthak lam the chipak lang pon thu monda ko sang from he lang kha lang ching data sami nitum ning tuk lo la sin non la Longbayong Youth Development Committee hen kan ne chuning ri lo la pe nitum auto driver hen pen tame abisa se boda chabi ta chi otan lo nilita mane non ki wang chi abang ke labang so to war bang lang sapha lor pe nitum auto tum atame ke dam ke to bidha po bisini dr cm tuliram rong ha mana chuning ri lo la pen aman man penge do cmem pen dang lok ado go be karbiang long man penge thege do atame labang so at present alang li la sar mohon tiso alang li ke da town committee along stame alang li ke new ake thelo chairman lo la se labang so to war bang immediately ke claim pen ke dam ke wang tame ki messenger phansi nilhin la auto driver pen tame nilhin chuning ri lo nilam lam the pating dam de lo ane ke khanja tin golang bulote pathana nilam thela pansi nilam rip chalo pai pai ni phai inkoi surihini rengko ra trokani nijang karbiang long arong sopi hamren pen kilometer thongkep ka hello assam pen meghalaya hoyalong kedo lang hempia rong ke lang ke chari ponji aphan kedam tang surihini ra krep ho aningkan pai pai chiklo ni phai inkoi arni lang hempi village committee pu seng ponlo halabang so por pen arpu ki khia tuma phong arpu nang chelar bom bang bom si pinile thota Michael Teron ahem tunalong anerlo por phai hinia por pen mai ingni pon si klem bang phu bang phi arpu ka chelar amai deng ponlo son si pu thot arpu ki khi thu jia tum lake mai phu Bikram Singh Teron kongchun bang James Rongphar dun mai phi Rina Karki Rabchun bang Jen Singh Teron Rimbirti Veronica Rongpipi Pache thang chun bang onar sontimung rap pache thang chun bang Rajiv Rongphar arpu kimi chingwai patang si pu thot ke bang jia por aphan kenang sot ke claim ke dam asai mu ke deng pon ji aphan chingki chingwai chepate pon pen mesen pen mai pachun pon lo pusi nilitum pherang ke atheng no nang pachini dun lang hempi pen onar sontimung berta nang pale nang di the la opine na ne bun sa rongbong sa auto ta committee tum lang le committee tum pupe ha ko mane abi
mana theng ti of the committee tum talang de theng ron de mati lai ke la se la so phan kali la ke la so a platform ke la ke itu unity itu a strength itu ma arong arara tum unity a strength ke wan je phan si la so a platform ban ke itu la so committee ban ke seng pon la se asal komiti a strength ka betul je phan a platform itu di pon bo man a strength bang ka tin ta itu ot eda lem jam dam jam polote a strength bang ke wang bo det to la se itu anu tin ta me ko pini ha mo sta ko pini a problem itu marong long dulu to ka do eta ka cherok tok ko se itu di ci koi choi de president akam secretary akam in charge akam Lokhimona ron arisoi jangching ruma mai mesen pen ke charlia hin ke paprang dun thek ji aphan la pen mesen pen ke do dun thak thek ji aphan che than che paria mai mesen pen jai me ke pachun pon lakhain ko ratrok dwar baguri MAC constituency ka parlo lakha hini dolomara bapuram tok bia mai hongjai long ke paman pon ningka ne sek lokhimon sangha risoi jangching ruma mai mesen pen ke pachun pon mai phu boloram phangchu ke chipahem phua mailong kongchun bang roton kiling pen ajoksi mai ke phalam the aluhi ke pachinia sai pachun pon bang so mailong aluhi sarpo man peng pen lokhimon sangha sarphu kong tharepo gandhiram timu chophaluhi pen lokhimon sangha youth in charge tharepo horeswar teron sami pi anima kiling pi women in charge atum pen chenglok lokhimon aron kroira pet ke thekeria tum pen chenglok ahin ahin pen ke bang lokhimon aphan kroira peratum ongdung armunang chitong dun si mai mesen pen pachun pon bang so mai long lokhimon sangha risoi jangching ruma mai atum pen ke pathik pon long ritin pen ke bang lokhimon sangha ashram pli ando long ritin pen setame lam kam la pen lokhimon alunjir pen ke kan ka chepate setame pedopon anchotakali si chisik sepin pen lokhimon aron aphuthak lam theke jai setame pedopon la pen birta kiri bom apora hut anke ke hayatum abirta kiri pon long lela la pen penap ke paman ponji kar cho mai long si bang song theka bang ke paklang ponji la pen kar cho mai ke talon ji apham setame arni ing hong kok anvet lopusi pherang ke thengnu lam the nang chi paklang dun Rangsina Bay report kat aprang si ninga chete kurusar lokhan intensive anam lokhimon amentaram si pini rangke abetung han nalitung han karton pajelo karton si riso yang chingruma mai pen pini 13 anang along ningkane sek riso yang chingruma mai la pen kalcho mai patir pipon si pini 22 lo kasi labang solong pini seminar do labang so seminar long nili tum phasi lokhimon sangho atum phasi nili phasi chibes na hanglo la pili to ari sangho do an constantly pini seminar long atu fix do edlo la si maipu la dito lokhimon sangho riso yang chingro maipu aten plembang pi tum do an phantame nili chorolo je nili tum labang so aphan apor hut nili tum aphan labang so sayang deng long apor nangapi la pen nitum un anke body po je lokhimon ariso yang atung phan pining penon ke bang jilang aningkanang ke bang jilang aningkang mang phan sami labang so aron ariso yang atung phan satlang ke tok ki unatum la pen la non lokhimon aron satlang ke tok satlang ki unatum phan sami ane penabolom tangke da felicitation program do po labang solo ke than chimum along same pini pen tancheng lo la ning arong pi galam lo la si neli hin pen bang ke kurusar lokhon itian se kanam lokhimon la puson a hirjume alani dumphan pipon no tusim mathalo je kithe kiria borkan la pen ansu se seni pyothe ruretik tabang soron along riso yang samtame karjab dun thik bajakong kithe kiri pen kido dunlong wer je phan la pen choreng abar sai same riso yang angbo same ki palong dun je phan di tumpan tame dukmo honggo penta akhir jume alang tumpan anam lukumi kardom pajelo kardom silalo pini lanon nilitum non la puthot kecheng ponthoji ke lalo lokhimon aron pen lunjir chepate tapen drama tapen extempore species pin pen lam the ke jai tabang su ke chepate doji la sila bang su ke chepate ke doji ke result bang ke anong e bang ke penapsi nitum lokhimon karcho hosi pipon ko la si hala bang so por hut dak
satlang ki kitok ki unan bang phi kote la pen ningji ra tum phan la pen lukimon arona satlang kitok dun first second third la pen la consolation prize kelong bangket do la sila tum hanta hala bang so poro sinong e bangket pi pon po la se pena ba sai bangke ningkarong ke lalo ke thek kiri lukimon arona long bang ko amsi pining tame a phai ke duma hala bang so bang penapsi adu ko be tame a phai bang armu phai bang ke long pon po pen choreng bar sai tum phas tame penap ke arso pon po la khain ko ra phoni lip constituency ka parlo chuki hola hawaralong nongnam ka chi thangklong chuki hola higher secondary school along pai chiklo ni phai inkoi ra hiniar ni ada por phai ke pen chengsi arni kang sam por phai ke thoma por an mesen pen akimi loki charlia tuma phan ke deng a jai mek deng pon choki hola HS school ke dam tang pe nang ana ningkan malom loke charlia tum a phai do pik bon setame sadlang ang theki undun ke jum hek bonda ke dam tang suri hini ra trok sia ningkan pen man peng ke do karbiang long pen loke thek la pen ke charlia degree ke ong nai Dr. Ronjit Ronghang loke than ke chipaduk si aphi principal arpu khi det pen aphi pi jo pen ke than parsik pen ajok 99% an nang le long lo lake loke pa charlia tum la pen api apo tum loke pa thek chia phan ka bor ira pet pen ajok si la pu anang deng undun lo la so mai long ka chitong dun alu hi sarpo nilip development block che I harsing ingleng chitong dun si loke charlie ke chipaduk pik nangji nona kai ke ka chipatia kai pusi thanpon choki hola principal Dr. Ronjit Ronghang pen loke charlie ke thek ason si ke pathua hin ajata charlie ke thek et nangji ke nang sot pu than si lun ijir lun par ju pon si ke pa charlie atum aning chepa rong dun rinti la sohut ka chitong dun abarim veterinary officer aton tokbi abarim NMA choki hola BPHC klembang phu Rovelson ingti KCS executive member Suresh Tiso Nili block Gram Sivak Samuel Tiso Lindok Rongpi Rongasar Devinson Rongpi Lothan Bang Birenteron Lapen Ong dung kado kawe bang pharu phoso se chitong dun si mesen pen mai pachun pon Miss Freshers la ke sumsi phang chopi la pen theng tom teron atum chepalong dun lo choki hola higher secondary school along non ke ahem ta thepik lo lang mesen lo ke charlie student atum ta aphai bat bom lo Dr. Ronjit Ronghang alang li me thang ta thek serabang la pen mesen pen ke than ke chepaduk pik pen a joksi ing tui pon bom lo la pen nong nam che thang pon bom lo pusi pherang ke thengnu ka chitong ara atum pen Kadang elemen Dr. Ronjit Ronghang, Principal Chukela Higher Secondary School. Pini lada Chukela Higher Secondary School along Hongnar Kep Student Freshers Meet. Pini 22 August 2026 Saturday ni Padukono. Nasi pene Freshers student labang ke 121 students do. Nasi pini 121 student atuma phan lada staff managing committee senior students tumpen chingrung rapet si kini raso jai make mate 8 students freshers meet in Padukono lang litum phan isi facilitation mate lang tum phan karcho mate lang tum phan raso school long kedeng pon ani long kasi kini nilening arong parpik kini raso 8 student freshers meet along with tumlong naga chetong don chief guest housing England JE junior engineer Nilip development block asan dakhak aku ladam naga chetong dundo guest award na Mr. Atom Tokbi retired veterinary officer nakana dun sudah tholang special guest Mr. Robertson Inti alang libang kenon medical staff nili block BPSC penno asana thak akapet invited guest dak tebok terai penta niltum haponlo asini ngarang party lo lakandak kado kawe pini nearly 380 students staff dak pini chikam ponlo asila so pini freshers meetalong niletum asan san patang ponlo kidun ke kan patang ponlo lapen ke Mr. Freshers Miss Freshers 2026 la stame di ponlo lapen chief guest atun anstame mesan alam than ponlo asila so adi doklong pen
pini na so 8 social special meet mate students special meet pini mesen pen pachun pon lo Tang te pini adaba birda bangke kangtonik lo kado kabeta me 2 me thak me kurwang tru